Pad ar vakañsoù? Me zo bet e Gwadoù. Ha te? Oh, me zo bet er Manechioù. Te 'teus kerzhet war ar chewing-gum mallozet? Ok. Demat an dud mont ur video nevez gant un den skornet hag me zo plijet on peogwir mont da kaout tri den koumanantet hag setu tout. Gortozit, gortozit, me 'meus ur boest chokolad evitoc'h. Moi vouloir être chat.